Okay welcome everybody מ'האלט דא סימן רש עיין ג סעיף א'. די סוגיא איז פון קידוש במקום סעודה. אבער איין זאך דארף איך נאך פאררעכטן פון נעכטן, נעכטן האט איז געשטאנען אז מ'לייגט די הענט אויף די חלה, און נאכדעם איז געשטאנען אז מ'דארף עפעס אויפהייבן, ס'נישט געווען קלאר צו מ'דארף אויפהייבן צו נישט, בעצם שטייט אלעס קלאר פריער, רש עיין א' סעיף מ א, האב איך נאכאמאל נאכגעקוקט, סאו באדערט מיר אז עפעס אז ס'שטימט נישט, עפעס געדענק איך אז מ'דארף יא אויפהייבן, רש ב א' סעיף קטן מ ג, דארט זאגט די משנה ברורה בפירוש וואס מ'דארף טון, ער ברענגט דארט אזוי אינמיטן, זאגט אזוי, כתב אלי' רבה אין דרך החיים, ווען מ'איז מקדש אויפן פת, דארף מען לייגן די הענט אויף די ברויט, קודם כל, וואס דארף מען טון? יא, ווען וואשט מען די הענט? מען דארף וואשן די הענט נטילת ידיים פארדעם, מען דארף זיך וואשן די הענט פארדעם, מען זאגט על נטילת ידיים, און נאכדעם לייגט מען די הענט אויף די מפה, ועל הלחם משנה, בשעת הקידוש הגיע להמוציא, יגלה הלחם, so ס'זעט אויס אז פארדעם לייגט מען ווען ס'איז יא באדעקט, נאכדעם איז נעמט מען אראפ די די זאך וואס באדעקט עס, און מ'לייגט די הענט אויף די לחם משנה אליין, מ'מאכט א המוציא, און מ'קומט אן צו די צו די השם איז יגביה הייבט מען זיי ביידע אויף, און נאכדעם לייגט מען עס צוריק אראפ און מ'באדעקט עס צו. שוין, קיצור מ'זאגט מ'זאגט ויכולו ווען ס'איז באדעקט, מ'זאגט המוציא ווען עס אויף ווען די הענט איז ממש אויף דעם הייבט עס אויף, ביי די שם, און נאכדעם גייט מען ווייטער. שוין. דאס אלעס שטייט קלאר, דאס שטייט ממש קלאר וואס מען דארף טון, און וואס טאקע מען דארף עס יא אויפהייבן בשעת מען זאגט די ברכה אויף המוציא. ס'דא רבי עקיבא אייגער, רבי עקיבא אייגער זאגט אין די סימן, סעיף קטן ח', זאגט ער אז מען דארף עסן, לכתחילה דארף מען עסן צוויי כזיתים. אז א מענטש מאכט המוציא, א מענטש מאכט קידוש אויף די המוציא דארף ער לכתחילה עסן צוויי כזיתים, איינס לשם קידוש און איינס לשם, זייער אינטערעסאנט, okay. זאגט די הייליגע מחבר, ס'איז דא איז אזוי, דא רעדט מען אז מ'דארף עסן, מ'דארף מאכן קידוש במקום סעודה, מ'לערנט עס ארויס פון א דרש, אז קראתי לשבת עונג, ווי די ווי מ'מאכט די קריאה דארט דארף זיין די עונג. יעצט בעצם דא א אנדערע סימן וואס רעדט פון א מענטש טשעינדזשט זיין מקום א גאנצע צייט לגבי ברכות. יא, ס'איז אביסל ענדליכע זאך ווי דא, but we're not gonna, מ'טוט נישט אדורך אלע הלכות טשעינדזשן פלאץ פון ברכות, די עיקר איז וואס איז נוגע פאר אונז דא במקום סעודה, און איך מיין מ'זאל אויסלערנען אויסווענדיג די ערשטע סעיף, עס איז גרינגער צו פארשטיין, ס'איז דא בעיקר דריי שיטות, ס'איז דא דריי מיני וועגן וויאזוי א מענטש קען טשעינדזשן אדער טראכטן וואס ער וויל. דא האט ער א גרויס בית מדרש, יא, ער מאכט קידוש דא, און ער גייט כאפן די גוטע געשמאקע cake פון די יענע corner, יא, so עס הייסט איין גרויסע פלאץ, א טרקלין גדול, א גרויסן פלאץ, א גרויסן הויז, ער גייט פון איין פלאץ, איין פינה צום צווייטע פינה, פון איין corner צו די אנדערע corner, דאס איז איין זאך. און that's די, דאס איז זייער גרינג, ס'קען זיין אפילו אן טראכטן, ס'הייסט איין גרויסע צימער? ס'הייסט איין זאך, ס'הייסט נישט געטוישט א פלאץ, ס'הייסט געמאכט קידוש אין די זעלבע פלאץ ווי איך האב געמאכט ווי איך עס. יעצט איז דא א צווייטע זאך, א מענטש גייט פון איין פלאץ צום צווייטן דורך זען, דאס איז א צווייטע שיטה, די צווייטע שיטה האלט אז לאמיר זאגן דא, איך קען ארויס קוקן דא טאקע צו אונזער שאטער דא, אונזער אונזער זאך ארויס פון די פענסטער, קען ער עס זען, אויב ער קען עס זען, הייסט דאס איז דא און דארט די זעלבע. הייסט איין זאך, און דאס איז איין שיטה, און מען גייט אננעמען אז די אז מען טאר נישט לכתחילה מיקל זיין אויף דעם שיטה, זייער א שווערע סברה, בדיעבד אבער איז גוט. דאס איז נאר אויב ס'איז נישט דא קיין צוויי אנדערע א שביל לעצט אינצווישן, מ'וועט שוין זען די פרטים לעצט, ס'קען זיין קיין שס הרבים אינצווישן, ס'מיינט אזוי ווי דא, יא, אין דיין חצר איז דא דא א tent און דו גייסט דארט עסן. נאכדעם איז דא א דערהער אז א מענטש טראכט אז ער וויל דארט עסן, דאס הייסט א מענטש מאכט קידוש דא אין די basement און ער טראכט ער וויל ארויף גיין steps ביז זיין דריטע שטאק אדער whatever it is יא ווי ער וויל עסן, איז דארט אויב ער טראכט סתם אזוי טאר ער נישט ווייל דאס הייסט נישט פון מקום למקום, סתם איז not enough, ער דארף טראכטן אז איך וויל אהין גיין. און דאס נעמט מען אן אז טראכטן איז גוט, און היינטיגע צייטן. איז גוט אויף ווי? זאל מען גיין חייבים אפילו, ניין, ס'איז נאר, ס'איז נאר די זעלבע הויז, איין, אין א צווייטע floor, א צווייטע צימער, אונטער איין דאך. so, היינטיגע צייטן איז דא אסאך וואס שרייבן, שלמה זלמן שרייבט און אסאך אנדערע, אז מ'קען נוצן זייער אסאך דעם לעצטן מהלך, פארוואס? ווייל כמעט נישטא קיין מענטש וואס ווייסט פונקטליך ווי ער גייט עסן, special אין זיין הויז, יא? ער עסט, פאנגט אן די kitchen, ער עסט אין די dining, ער לויפט אהין און צוריק, און. אבער איינער וואס ווייסט אז ער גייט נישט אז ער זיצט, עס זאל טאקע זיין אנדערש די דין, אדער איז ביי יענעם דהיים, יא, סאך מאל ביסט ביי יענעם דהיים, ווי גייסטו? יא, דו ריקסט דיך נישט ארום, דו בלייבסט אין איין פלאץ, ער טאקע יא זיין לכתחילה'דיגע דין. אבער אויב איינער איז קאמפארטעבל ביי זיך אינדערהיים, און ווען די baby וויינט אויבן לויפט ער ארויף אויבן, איצט דארף נישט טראכטן, דארף נישט קוועטשן זיין שטערן, בשעת קידוש איך לויף גיי ארום לויפן די גאנצע הויז, דאס אז דאס איז נארמאל אז ער לויפט ארום זיין גאנצע הויז ווען ער אין זיין הויז, דאס איז א חלק פון זיין קידוש במקום סעודה, עט עס אים העלפן. שוין דאס איז די בקיצור די די דריי שיטות, לאמיר זען די דריי שיטות און וואס מען דארף טון למעשה. למעשה גייט די משנה ברורה זאגן אז אפילו מפינה לפינה זאל מען יא לכתחילה טראכטן אז איך וויל דארט עסן, דאס הייסט איך זאל טראכטן פון די לעצטע שיטה איך וויל דארט עסן אין יענע corner, פארוואס? ווייל ס'איז דא א שיטת הר"ן, די שיטת הר"ן האלט אז מען קען נישט לויפן אפילו פון איין corner צום צווייטן corner, so איינער איז א גרויסע מחמיר, ער טאקע מחמיר זיין ממש מאכן קידוש דא און עסן דא און אלעס אויף איין פלאץ ממש. okay, זאגט די הייליגע מחבר, ריש עיין ג, סעיף א', אין קידוש אלא במקום סעודה, ובבית אחד מפינה לפינה, חשוב מקום אחד, אין איין הויז פון איין ווינקל צום צווייטע ווינקל הייסט מקום אחד, שאם קידש לאכול בפינה זו ונמלך לאכול בפינה אחרת, אפילו טרקלין גדול אין צריך לחזור לקדש, אפילו עס איז א גרויסע הויז דארף ער נישט נאכאמאל מאכן קידוש. ומבית לסוכה חשוב כמפינה לפינה, א מענטש גייט פון זיין הויז צו די סוכה הייסט דאס פינה לפינה, יעצט דאס איז א שטיקל פראבלעם, וואס מיינט ער צו זאגן דא? ווי איז די סוכה? יא, איז די מגן אברהם זעצט איין א גרויסע אוקימתא דא אז ס'מיינט אז די סוכה איז, די משנה ברורה גייט מסביר זיין אז די סוכה איז אין זיין הויז, סך הכל ער מאכט אויף די דאך און ער לייגט ארום ארום א ארום ברעטער כדי ער זאל קענען יוצא זיין מצות סוכה, ממילא ס'הייסט ווי דעם הייסט עס ממש אין זיין הויז, מ'וועט שוין זעהן אז ס'איז דא א ביאור הלכה דא, we'll get to it. ויש אומרים שכל שרואה את מקומו, ס'דא וואס האלטן אז אויב דו קענסט זעהן יענע פלאץ, א אפילו מבית לחצר אינו צריך לחזור לקדש, פארשטייט זיך דא רעדט מען א גאנצע צייט אז ער טראכט נישט, דא רעדט מען פשוט דעם דין אפילו אן טראכטן, אינו צריך לחזור לקדש דאס אז דו קענסט עס זען פון א הויז צו א חצר, דא אין די חצר איז ביסטו יוצא. יש אומרים שאם קידש במקום אחד, על דעת לאכול במקום אחר, דא טראכט ער שוין, ער טראכט ער וויל עסן א צווייטע פלאץ, שפיר דמי ועיין לעיל סימן ריש סימן קע"ח, די אלע דינים. והוא שיהיו שני מקומות בבית אחד, ס'דארף זיין די צוויי פלעצער איז אין איין הויז, ס'הייסט כגון מחדר לחדר, פון איין צימער צו א צווייטע צימער, או מאיגרא לארעא, צווישן א פון די ערשטע שטאק צו א צווייטע שטאק. און די גמרא רעדט פון אזא מין מעשה דארט. we're not gonna go into the whole מעשה, עפעס א מעשה מיט רב הונא, רב הונא האט א גאנצע מעשה, שוין. זאגט די הייליגע סעיף קטן א', במקום סעודה, וואס שטייט דא כתיב, ווי ווייסט מען אז מ'דארף מאכן קידוש במקום סעודה, דכתיב, בקרואתו לשבת עונג, במקום עונג, שהיא הסעודה, שם תהא הקריאה של הקידוש, לאכול פינה זו, וכל שכן אם קידש על דעת לאכול פינה אחרת דשפיר דמי. אויב זיין דעת איז געווען צו עסן אין אן אנדערע פלאץ, דעמאלטס איז עס זיכער גוט. ונמ פארוואס לייגט ער דאס צו? אזוי ווי מ'גייט יעצט זעהן, ונמלך לאכול מכל מקום, זאגט ער אזוי, so אויב א מענטש האט געגעסן מאכט קידוש אין איין corner, ונמלך ער decide ער גייט עסן דארט ווייל דארט איז דא גוטע געשמאקע פרישע הייסע קאקאש קלעצער, ער וויל ער דארט דווקא וואס ליגט אין יענע corner יעצט, איז זאגט ער אז ס'איז גוט, נישט קיין פראבלעם. כל מקום לכתחילה טוב שלא לסור ממקום שקידש, ויש מחמירין גם מפינה לפינה, איז דאס האלטן אז אפילו פון איין corner צום צווייטע corner דאס איז שיטת הר"ן, וואס זיי האלט אז פון איין ווינקל אפילו איין אפילו מפינה לפינה איז אויך א פראבלעם, אם לא שהיה דעתו בעת שקידש לאכול בפינה אחרת, אז מסתבר דיין לחמה, אויב זיין דעת איז געווען צו עסן דארט, דעמאלטס אפילו פון איין ווינקל צו א צווייטע ווינקל איז אפילו דער ר"ן מודה זיין אז ס'איז נישט קיין שום פראבלעם. בפינה אחרת, ער decide ט ער וויל עסן א צווייטע פלאץ, אבל אם נמלך לאכול בחדר אחר, אויב ער האט אגם ער גע change ט זיין mind ער וויל עסן א צווייטע צימער, אף שהוא באותו בית, צריך לחזור לקדש כיוון שלא היה דעתו לזה בעת הקידוש, אויב זיין דעת איז נישט געווען אויף דעם, איז עס א פראבלעם, אזוי ווי מען האט געזאגט, אז רבי שלמה זלמן זאגט אז אויב די דרך איז צו גיין, עסטו האבן א אנדערע דין, אבער אויב דיין דרך איז נישט צו גיין פון איין פלאץ צום צווייטן, עס איז זיין א פראבלעם, איז יעדע איינער ווענדט זיך לפי המצב שבו, ווי געווענליך וואס זיין זאך איז. מבית לסוכה, דארף פארשטיין אז אמאל מענטשן האבן געהאט שמש, יא, מענטשן געווען גרויסע בעל בתישע אידן, ער האט זיך געזעצט אויף זיין פלאץ און ס'איז געווען א שמש וואס האט אריינגעברענגט די עסן, so מענטשן האבן זיך טאקע נישט גערוקט פון זייער פלאץ. יא, היינט גאר גאר אסאך מענטשן רוקן זיך יא, ווענדט זיך, הא? עסן איין פלאץ אבער. Right. יעדער עסט אין די dining room שבת כמעט, whatever. שאד צו מענטשן גייען אריין, אבער that's what I'm saying, ס'ווענדט זיך ווי א מענטש, ס'דא מענטשן וואס איז let's say נאר ביי זיי נאר די פרויען שטעלן זיך אויף. איך קען מענטשן וואס זייער פרויען לאזן זיי נישט אויפשטיין, יא, זייער פרויען זאגן זיי דו מוזט בלייבן זיצן מאכן זיכער די סעודה פארט ווייטער, don't help, און אפילו פארשטייסט, איך וויל זאל האבן א צורה פון א סעודה, everybody has their. Right, but I'm saying אפילו טאמער שטייט ער אויף, עסן עסט ער אויפן פלאץ. אהה, אויך אמת. אפילו ארויסגיין נישט אזא פשוטע זאך, okay, אבער דאס דאס האט שוין צוטון מיט די דינים פון דארט. Okay, היי. וואס שטייט דא היי? מבית לסוכה. א מענטש איז געגאנגען מבית לסוכה, איז געשטאנען דארט, ס'איז נישט קיין פראבלעם, ס'הייסט אזוי ווי מפינה לפינה. כגון, שירדו גשמים וקידש בבית. ס'איז גערעגנט, ממילא האט ער געמאכט קידוש אין זיין הויז. ואחר כך פסקו הגשמים ורוצה לאכול בסוכה. נאכדעם האט אויפגעהערט צו רעגענען, האט ער decide יעצט וויל איך צוריק גיין צום סוכה. איז so נאכאמאל, די מענטש האט געמאכט קידוש אין די הויז, יעצט וויל ער גיין צום סוכה, אדער הוא הדין להיפך, שקידש בסוכה וירדו גשמים ורוצה לאכול בבית, בכל זה אין צריך לקדש שנית, דארף מען נישט נאכאמאל מאכן קידוש, ומיירי, שהסוכה בתוך הבית שהוסרה היציע, האט אראפגענומען די דאך, ואין שם הפסק מחיצה אחרת, רק מחיצת הסוכה, ס'איז נאר דא מחיצת הסוכה, ועל כן סבירא ליה דכיוון שאין מחיצת הסוכה עשויה לתשמיש אלא לשם מצוות סוכה, די גאנצע וואנט איז נאר לשם סוכה, ס'איז נישט קיין עכטע וואנט פון א צווייטע צימער, ער האט עס נאר געלייגט נאר זאל קענען האבן א סוכה, האלט די מגן אברהם איז מסביר אזוי די רמא אז דאס איז די חידוש דא אז דאס הייסט איין פלאץ, חשוב מפינה לפינה בלא מחיצה, כמה דאפילו שלא היתה דעתו מתחילה לכך, אין צריך לקדש שנית, אבל אם הסוכה עשויה מחוץ לבית, א מענטש האט געמאכט א סוכה אינדערויסן פון זיין הויז אינגאנצן, שהמחיצות הבית מפסיקות, הוה ליה כמחדר לחדר. דכשאין דעתו מתחילה צריך לקדש שנית אם לא שרואה את מקומו הראשון כלקמן. אויב ס'איז let's say אפילו א מענטש מאכט עס היינט אויף זיין porch, איז לכאורה הייסט עס הייסט דאס אזוי ווי מחדר לחדר, אדער ער מאכט עס אין זיין backyard הייסט אויך אפשר מחדר לחדר. איז אויב זיין דעת איז געווען אויף דעם קען ער, אבער אויב זיין דעת איז נישט געווען צו עסן דארט, און אסאך מענטשן טראכטן נישט אז סגייט אפשר אויפהערן צו רעגענען, ער מאכט קידוש געענדיגט און פששט ס'הערט אויף צו רעגענען, וואס טו איך יעצט? אויף דעם זאגט ער אז אויב דיין דעת איז געווען צו עסן דארט איז גוט, און אז נישט האסטו א שטיקל פראבלעם. זה הוא ביאור דברי הרמא לפי ש לפי מה שביאר המגן אברהם, מפני שיש פוסקים החולקים על זה, כמו שביארתי ביאור הלכה, אין ביאור הלכה ברענגט ער אז ס'דא אליה רבה, גרא, מהר מרדכי, זיי האלטן אז מ'קען נישט, פארוואס? ווייל זיי האלטן, what are you talking, דו מאכסט אויף דא נייע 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 סברות, א וואנט וואס איז נאר געמאכט פאר א סוכה הייסט נישט קיין וואנט, ס'איז א וואנט, ס'איז א נייע פלאץ, I'm finished. אזוי האלטן זיי, because זיי זענען זיי האלטן נישט פון דעם פשט, על כן טוב, כשרוצה לעקור אחר קידוש, את דירתו לסעודה, שישתה מתחילה רביעית יין במקום ההוא. Let's say האסט געמאכט קידוש אין די הויז, טרינק נאך א טרינק א רביעית יין ווי דו ביסט, דאז חשוב על ידי זה כמקום סעודה, די רביעית וואס דו טרינקסט ווערט אזוי ווי במקום סעודה, come on, אזוי מ'גייט בעזרת השם לערנען, וכולי עלמא אין צריך שוב לקדש, דאס הייסט עס נישט קיין מזונות אדער המוציא ווייל דו טארסט דאך נישט עסן חוץ לסוכה, גיין דארט האסטו א שטיקל פראבלעם, אפשר איז הייסט עס א נייע פלאץ, דאס טרינק זאגט ער טרינק דא א רביעית און נאכדעם גיי דארט עסן דיין סעודה. שוין, די צווייטע שיטה געהאלטן כל שרואה את מקומו איז גענוג, כיוון שיכול כיוון שיכול במקום הסעודה לראות את מקום שקידש, וויבאלד דו קענסט זען די פלאץ ווי דו האסט געמאכט קידוש, קענסטו זען די I'm sorry, די פלאץ ווי דו גייסט עסן קענסטו זען די פלאץ ווי האסט געמאכט קידוש, אפילו דרך חלון אפילו רק מקצת מקומו, חשוב הכל כמקום אחד, און פארשטייט זיך דא איז צו קוקן די אחרונים, די אחרונים עלן שוין רעדן וואס הייסט פונקט אז איך קען זעהן וואס מיינט געזעהן וואס הייסט נישט געזעהן ס'איז משל וואס אויב איך קען נאר זעהן ווען איך גיי צום פענסטער if I walk over to the window דעמאלטס קען איך זעהן אזא מין סברה אדער איך קען נאר זעהן א חלק פון די פלאץ איך קען נאר זעהן די טיר בקיצור פשטות איז אנגענומען מיין איך אז אויב מ'קען זעהן די פלאץ אליין נישט מ'דארף נישט זעהן די גאנצע פלאץ פונקטליך ווי דו עסט אויב דו קענסט זעהן די פלאץ, let's say ס'איז דא א tent דארט, קענסט זעהן א חלק פון די tent, אויב דו קענסט נאר זעהן די טיר, let's say די טיר איז פארמאכט, לכאורה דאס הייסט נישט געזעהן די פלאץ, דארפסט עכט קענען זעהן די פלאץ ווי מען גייט עסן, דארפסט נישט אבער זעהן די גאנצע פלאץ. שוין. אפילו מבית לחצר איז געשטאנען דא, אויב דו קענסט זעהן, העלפט די שיטה האלט אז אפילו מבית צו די חצר, העלפט עס אויך, והוא הדין מבית לבית, אם רואה מקומו, ואין שביל היחיד הקבוע ימות החמה ימות הגשמים מפסיק ביניהם, ס'איז נישט דא קיין דורכגאנג פון א יחיד וואס איז קבוע אויף א גאנץ יאר, סאו אויב איז דא א פלאץ, א וועג, א שביל, וואס מען גייט דאך אדורך א גאנץ יאר צווישן איין הויז און די אנדערע הויז, למשל any גאס, וועט שוין נישט העלפן אז מען טאר שוין נישט, אז מען טאר שוין נישט גיין אפילו מבית לבית. ואין לסמוך על דעת היש אומרים הזה, רק לענין דיעבד בשעת הדחק. די תירוץ פון זעהן קען מען זיך נישט פארלאזן נאר אויף א בדיעבד בשעת הדחק, שלא יוכל לסעוד במקום הקידוש, דו קענסט קענסט דיך נישט א עצה געבן און עסן ווי דו ביסט. אין די שער ציון סעיף קטן ח', דארט ברענגט ער אז דאס איז דווקא נאר פון בית צו א חצר, אבער פון איין הויז צום צווייטן הויז האלט ער דאס איז ממש זייער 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 שוואך, און אפשר וואלט מען געדארפט, ער וואלט געהאלטן אז מען דארף אפשר איבערמאכן אפשר א ברכה, נאר ער האט מורא אז א ברכה לבטלה זאגט ער אז מען דארף נישט. דאס הייסט לכאורה ווען דו וואלסט גיין קען מען קען הערן קידוש פון א צווייטן לכאורה האלט ער מען דארף גיין הערן קידוש פון א צווייטן ווייל ער האלט בעצם אז עס איז יוצא געווען נאר ס'דא שיטות וואס האלטן אז יא so איבערמאכן א קידוש נישט בקיצור פון איין הויז צום צווייטן הויז איז די ערגסטע און זעהן וועט נישט העלפן וואס איז מיט דעת? דעת אפשר יא די לעצטע שיטה געהאלטן אז וואס שתיים קומות בית אחד איז געשטאנען דא דווקא מחדר לחדר או מעיגל לערה נישט פון נישט אן אנדערע הויז בבית אחד היינו תחת הגג אחד אף על פי שאין רואה את מקומו אפילו מען זעט נישט ס'דארף זיין אונטער איין הויז און פארשטייט זיך דא איז שוין דא שאלות אז וואס אויב א מענטש האט א סוכה let's say right איז די סוכה לכאורה איז on his porch אפילו ס'האט נישט קיין גג איז אסאך האבן מיקל געווען עס איז לאו דווקא די גג ס'דארף נישט דווקא זיין א דאך דאס הייסט ווייטער זיין הויז הוא הדין א חצר special פלעצער ווי אונז האבן ממש זאכן ארום ארום די חצר איז very private אסאך מענטשן'ס חצר איז זיכער אסאך האבן מיקל געווען רבי יאשע רבי שלמה זלמן האבן געהאלטן אז דאס הייסט זיין הויז און ס'איז נישט קיין שום פראבלעם. וואס נאך איז די שאלה? די שאלה מענטשן let's say וואס אויב ער האט צוויי הייזער אין א apartment building ער וויל גיין פון איינס צום צווייטן קיצור ס'דא אסאך אזעלכע מיני שאלות סא די שאלה איז די apartment building אליין די די hallway באלאנגט פאר די גאנצע וועלט שוין פארשטייסט די גאנצע בילדינג סא דאס לכאו' יא קען עס הייסן א שטיקל פראם א האטעל somebody goes פון one hotel צום צווייטן יא מאך קידוש און די אנדערע שרייט אים קום אריין צו מיר צו עסן די די קידוש לכאורה איז א שטיקל פראם ווייל דאס באלאנגט יעדע יעדעס צימער איז פארדינגען פאר יעדעם איינעם און די hallway איז געמאכט פאר everybody. אזעלכע זאכן איז א פראבלעם, אויב מען מאכט קידוש אין איין פלאץ, let's say אין these hotels, אין one room, and then he goes to the second room, און דעמאלטס עט מען עט זיין עט מען זיין עט לכאורה זיין א פראבלעם. בית, לאמיר לערנען נאך א קליינע סימן סעיף דא, yes? ואם קידש בבית אחד, על מנת, וואס איז דער צבי? צבי? צבי איז. שטעל דיך פאר. איז געווען פארמאכט די fridge. אה okay, ניין. We missed you. אונז האלטן דא אזוי, אונז האלטן דא סעיף בית, ריש עין גימל סעיף בית, שטייט דא אזוי, אם קידש בבית, דא שטייט אזוי, מ'דארף, מ'לערנט די דין פון קידוש במקום סעודה, איז די דין איז אזוי, אם קידש בבית אחד על מנת לאכול שם, ער האט געהאט א פלאן צו עסן בבית אין איין הויז, און ער האט געוואלט עסן דארט, ואחר כך נמלך לאכול במקום אחר, נאך די change his mind, ער וויל עסן א צווייטע פלאץ, צריך לחזור לקדש במקום שרוצה לאכול שם, מוז ער מאכן נאכאמאל קידוש. זאגט די הייליגע משנה ברורה, ואחר כך נמלך ולא אכל כאן כזית, אבל אם אכל כזית יצא. אויב ער האט געגעסן א כזית האט ער שוין יוצא געווען כמו בסעיף ה', און דעמאלטס קען ער שוין אוועק גיין, once איינמאל האט שוין געגעסן you're free to go, במקום אחר, א צווייטע פלאץ, ער גייט נאכדעם צו א צווייטע פלאץ, היינו אפילו בחדר אחד של אותו בית, כיון שלא היתה דעתו לזה מתחילה ווייל זיין דעת איז נישט געווען דעם לכתחילה צו גיין דארט, איז א פראבלעם. מ'האט געזאגט אז מ'האט אויסגעשמועסט אין די ערשטע סעיף אז אויב זיין דעת איז געווען צו עסן די צווייטע פלאץ, דאס איז נישט קיין פראבלעם. בעצם מארגן וועט מען לערנען די דין פון א חידוש אז מען דארף עסן גלייך, ווי שנעל מען דארף עסן, נישט פרובירן נישט צו שלעפן צו לאנג, און אזעלכע דינים, מיר זעהן בעזרת השם מארגן. בעזרת השם יתברך, thank you so much.